Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Yang pertama, kita berbicara persoalan iman. Ternyata kejadian Isra dan Mi'raj ini hanya yang boleh menerima, iyanaritu to mateppe'pa lokka ri Puang Allah Ta'ala napowedding natarima yasengnge peristiwa Isra dan Mi'raj. Magi na de'na wedding natarima iyaro te de' nappunnai teppe'? Nasaba kejadian ini sampai ada di luar kebiasaan. Coba bayangkan. Dia diperjalankan dari Masjidil Haram, lokka ri Masjidil Aqsa. Kebiasaanna bangsa Ara'e, 30 essona, 30 wenninna, nappa wedding lattu di Masjidil Aqsa. 30 essona, 30 wenninna, nappa wedding si lattu di kota Makkah. Berarti 60 essona, 60 wenninna nappa wedding pepe. Naiyakia Nabitta kejadian hanya satu malam. Siwenni bawang. Jaji, iya ko tania metto teppe' mulai de' siseng-siseng nawedding itarima iyaro. Sehingga wettunna kejadian iye nacurita Nabitta lokka ri umma'e, ri wettunna makkeda Mujahid, makkeda, "Eh Muhammad, engkaga kareba baru melo mupalettu?" Makkeda, "Iye engka." Makkeda, "Aga lebba?" Makkeda, "Peristiwa Isra dan Mi'raj. Iya puraka ipallalang onna wennie dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa." Makkutanai Abu Jahil, iyarega to makkeda Abu Hakam, iyarega to makkeda Umar bin As. Makkeda, "Lisu mutoki iya wennie?" Makkeda, "Iye, lisu mutokka iya wennie." Jaji, yakko akkalang melo igunakan iyewe, de' siseng-siseng nawedding mattama akkalangnge. Nasaba magai? Nasaba iyaro pintunna akkalangnge maka cikka. Sementara peristiwa Isra dan Mi'raj maka loppo. Jaji, de' siseng nawedding mattama. Tapi kalau teppe' melo ipakengangngi, berarti maloangngi iyatu pintunna teppe'e. Sementara peristiwa Isra dan Mi'raj kecil, beccu'mi. Nasaba beccu'i, malama mattama. Mudah sekali masuk di iman. Karena memang iman sangat luar biasa. Iman itu sangat luas sehingga mudah masuk kalau disampaikan tentang peristiwa Isra dan Mi'raj ini. Jadi ini adalah persoalan iman. Sehingga makkeda onnang alena Pak Imam makkeda iya masigi'e sitinaja iroa-roakiwi memang. De' mattona sembarang tau wedding mattama masigi'e. Nasaba to mateppe' topa lokka ri Puang Allah Ta'ala. Napowedding tudang-tudang madeceng laleng masigi'e. Iyanatu makkeda mutiara hikmah makkeda, "Al-mu'minuna fil masjidi kassamaki fil ma'i." Naiya to mateppe'e laleng masigi'e, pada laona balewe iya engkae monro ri lalenna wae. Maga memangngi balewe narekko monro ri lalenna wae, maka nyameng nange-nange, luppa-luppa. Makkotoro to mateppe'e, manyameng monro laleng masigi'e, de'na sakkarupa napikkiri. Wal munafiquna fil masjidi, naiya tosi to munafi'e monro lalenna masigi'e, ai kattuyuri fi kasafi, pada lebba laona manu-manu'e monro lalenna jabba'e. Bapak dan Ibu sekalian yang saya hormati dan saya banggakan. Makanya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lalenna Quran malebbi'e, surat Taubah ayat 18. Makkedai, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billah." Sitonga-tonganna iya tau engkae mangobbi lokka ri masigi'e. Sitonga-tonganna tau engkae mangundang. Engka undanganna berlaku undangnge. Engka undanganna Pak Desa tersebar. Engka undanganna iya acarae. De' gaga. Tapi mangobbi. Oh, iyanatu yaseng mangobbi. Asal sipoda-podanna tu makkedai melo tau miraja na lokka ki masigi'e, mangundang maneng iyatu. Iya. Engka to modern. Napattama WA-e. Diundang ki dengan hormat hadir untuk mengikuti peringatan Isra dan Mi'raj. Secara tradisional, lele sibici, welo tu mammiraja tae, jokka kita. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billah." Sitonga-tonganna tu engkai mangera, mangobbi, makkabbi, makkeda jokkaki ri masigi'e, man amana billah, to mateppa maneng iyatu. Itu ri masigi'e sitonga-tonganna de' tono addekki langsung tudang. Magello ko massempajang jolo, massempajang pappakaraja masigi. Ai, naulle engka nonnangnge de'na massempajang sunna nappa tudang. Engka tongeng nonnangnge de'na massempajang sunna nappa tudang. Akkagara jarinna melo kamitai. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan. Iyaro ko mattama to masigi'e, makkedai matu Nabitta. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko mattamaki ilalenna masigi'e, fala tajlis. Aja mu langsung tudang, qabla an tusalli. De'gaga tau mappakaraja masigi'e ko tania di umat Islam. De'gaga tau menghormati masigi'e narekko tania umat Islam. Tidak mungkin agama lain. Tidak mungkin orang lain yang memuliakan masjid kita kalau bukan kita. Sedangkan lagi Nabitta mannassa makkeda Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nayakia narekko leppangi seddi onrong, isuro manno. Contoh, dari Masjidil Haram, tappa isuro no ko ri Taif, Yasrib. Makkedai pangulutta Jibril, "Ya Muhammad, anzil summa salla." Eh Muhammad, nokko, no massempajang dua rakang. Pura massempajang Nabitta, makkutana Nabitta, makkeda, "Ya Jibril, onrong aga iye namusuroka no namassempajang?" Makkedai Jibril, makkeda, "He, iyana matu onrong hijrah e. Okkono matu lette maddekka lapurani pole Masjidil Haram, pole tana Makkah nalokko okkoe." Pura massempajang dua rakang, menre si Nabitta di burae, nappa jokka si ria, isuro sinno, isuro si massempajang. Pura massempajang, makkutana si Nabitta, makkeda, "Onrong aga ya Jibril?" Makkeda, "Iyana onrongnge he. Wettunna sipakkada-ada, sipaccurita, mattarima kitta'na, iyanaitu Nabi Musa alaihi salatu wassalam." Pura massempajang, menre si. Wettunna menre, lattu seddi onrong, nasuro sinno. Nappa isuro si massempajang dua rakang. Pura massempajang dua rakang, makkutana si Nabitta, makkeda, "Jibril, onrong aga musuroka massempajangngi?" Makkeda, "Iyana yasengnge Batlehem, Baitulahmi, onroanna Nabi Isa alaihi salatu wassalam rijajiang." Sudah itu melanjutkan perjalanan. Wettunna melanjutkan perjalanan, diwerengngi dua gelas. Engka dua kaca iwerengngi. Satu di kanan itu berisi susu. Yang satu di sebelah kiri berisi arak. Nah, napile Nabitta iyaro gelas berisi susu. Makkedai pangulutta Jibril, makkeda tongekko Muhammad, nala deceng iyatu mupile. Apa bennangngi naseng iyaro ara'e mupile, iyaro tuak pae mupile, pasti umma'mu jaji peminum manengngi. Sedangkan lagi susu napile Nabitta di, nangka mupa umma'na jaji peminum. Magai bennangngi iya memang ro napile ro tuae. Tuak di metu minum tuak di, tapi tuak manis. Engka kana passedia Pak Imam tuak manis. De' marigaga pintu tuak manis. Manis. Ternyata itu arak dalam Al-Quran dikatakan, "Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan." Innamal khamru, sitonga-tonganna iyatu tuae, tuak pae naseng, wal maisiru, wal ansabu, rijisun, kotor, iya rasa kotor marota. Kedua, ilalanna ritu Kamus Al-Munawwir, khamara itu diartikan menutup, natutui. Jaji iyaro narekko minungi tauwe arak, natutui. Aganna natutu akkalang madecenna. Aganna natutu akkalang sehatna. Aganna natutu ada-ada madecenna. Sehingga ko engka tu pura minung arak, tuak pae, sakkarupa tu napau. Nasaba de'na sadar di, nasaba de'na magello pikkiri'na. Anu de'na mattanggung jawab sakkalang napau. Nah, nasaba tattutui akkalang sehatna, sehingga massampajang ri gau engkana mabo, sala-salani bacana. De'ni gaga la a'budu, tapi nabaca a'budu ma ta'budun. Okkoni ro namonro tappa turunni aya'e makkada haramni yasangnge minuman keras. Iya. Haramni riasangnge minuman-minuman keras. Namakkada Puang Allah Ta'ala dalam Quran makkada, "La taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Pura de'na ritu, aja muaddepperi sampajangnge. Aja mumassampajang wa antum sukara, riko engkamu mabo. Hatta ta'lamu, iyapi namassampajakko ke magalloni akkalammu. Battuanna, paja ko mabo. Assala magalloni akkalammu, ya sampajanni. Engkaga biasa ko mabo kampotta e? Engkaga pura minum minuman tuak pae ko kampotta e? Engkaga to makkebbu lalana kampotta minum tuak pae? De' tu magaga di? Alhamdulillah. Pada kuro urangnge biasa tu engka. Tapi de'na gaga di, Pak Desa di? De'na gaga kurangnge. De'na gaga kurangnge. Alhamdulillah. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Yako meloko untung, meloko saro, meloko laba, pappesaui yasangnge minum minuman keras. Yako meloki bahagia sibawa keluargata, sibawa indo anatta, pappesau yasangnge minum minuman keras. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan. Jaji makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billah." Sitonga-tonganna to engkae parentayangngi mangobbi lokka ri masigi'e, to engkae pamatappa lokka ri Puang Allah Ta'ala. Wa aqamas shalah, nennia natattonga toi sampajang ri waktu. Magi namakkeda Puang Allah Ta'ala to engkae jokka ramaikang masigi'e to matappa apa? Nangkai to engkae ritu mattuka batu ri masigi'e to matappa apa? To engkae bangun masigi'e to matappa apa? To engkae pakassingi palopponna masigi'e to matappa apa lokka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, to engkae majjama ritu ko ri masigi'e to matappa manappa. Tapi nasambung Puang Allah Ta'ala, "Wa aqamas shalah." Nennia natattonga toi sampajang. Magi namakkeda Puang Allah Ta'ala natattonga topa sampajang? Nasaba biasa engka tu Pak Desa, Pak Imam, majjama ko masigi'e. Tapi narapi wettunna mabbangi rutu masigi'e, narapi wettunna massampajang loro, aga napegau tukangnge? Aga kira-kira napegau tukangnge? Mappesau majjama, nappa soro tudang lamunri, mattole-tole, massampajang toi lalang. Mappakkogaro? Ya, ku engka makkeda, maccu tu massampajang dalle lompo ya tu. Saba kebanyakan ini sudah survei membuktikan bahwa rata-rata itu tukang, wattunna massampajang, mappesau mattukang, sosok lamunri, nappa mattole, dan lain sebagainya, imangnge massampajang lalang. Selesai massampajang, nalanjutkan mattukang. Gangkanna mattama mangaribi, de'na massampajang loro, de'tona massampajang assara. Jaji makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man amana billahi wa aqamas shalah." Natattonga tomi sampajangnge, wa ataz zakah. Nennia mappassu sekka. Nah. Iyaro Nabitta, iyaro contoh Nabitta pertama nabangun masigi. Nomor dua, tempat belanja. Ya, ko seddena masigi engka na mabbalu kuttu, mabbalu rokok, mabbalu tole, mabbalu Indomie dan lain sebagainya, itu sudah contoh kepada Nabi. Dan yang ketiga dibangun Rasulullah adalah jalanan. Insya Allah Pak Desa napagallori matu jalanan maksudnya. Napoda memang Pak Imam Desa makkeda, "Ustaz, jalalo tapattama otota." Makkeda, "Magai?" "Mapaccing otota. Matanre naseng ro lalangnge jadi taggala-gala matu otota." Makkeda, "Magai?" "Pappasani masolang Pak Desa, yang penting pattama otota." Makkeda, "De tu narapi ongkosona kumpang kassingi masolanni." Hadirin yang saya muliakan, sikira-kira engkai Nabi Nuh, engkai Nabi Adam, engkai Nabi Idris, engkai Nabi Isa, engkai Nabi Yusuf, gangkanna maddeppungeng, 24 nabi massampajangi, naipersilakan Nabitta menre menjadi imam. Iyana monro makkeda naiya Muhammad pangulunna sininna nabie. Nasaba memang Nabitta sitonga-tonganna pamulangi ri hakikie, terakhiri di laherangnge. Makkeda magai? Makkeda metto Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Ya Muhammad, laulaka, laulaka ma khalaqtu kulla syai." Eh Muhammad, bennangngi tania karena iko. Purani upancajiwi sininna sesuai. Pura massampajang Nabitta, aga naturunna adengengnge, nariasenna Mi'raj. Wettu naturunna adengengnge nariaseng Mi'raj, aga namenre'na Nabitta. Menre'na ri adengengnge, wettu namenre'na ri langi'e, langit pertama dia ketemu dengan Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Menre langit pertama, siruntui Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Nabi siapa di langit pertama? Ibu? Ibu? Nabi siapa di langit pertama? Tonga moga. Nabi siapa di langit pertama? Nabi Adam. Di langit kedua, dia ketemu dengan Nabi Isa. Yusuf. Di langit ketiga siapa? Nabi Yusuf. Langit keempat, Nabi Idris. Nabi siapa? Langit kelima, Nabi siapa? Nabi Harun. Nabi siapa? Nabi Harun. Langit keenam, Nabi siapa? Langit keenam, Nabi siapa? Nabi Musa. Langit ketujuh, Nabi Ibrahim. Kita mulai dari pertama. Nabi pertama di langit pertama siapa? Langit kedua. Langit ketiga. Langit keempat, Nabi Idris. Langit kelima, Nabi Harun. Langit keenam, Nabi. Langit ketujuh, dapat 80, salah dua. Bapak dan Ibu sekalian yang saya hormati dan saya banggakan. Wettunna nalettu ko ri ase gangkanna menre ri Sidratul Muntaha, okkoni ro monro. Makkedai napangulutta Jibril, makkedai, "Muhammad, langsung ni." Gangkanna menre si ri ase ritu bukka Rajab e, gangkanna makkeda, "Assalamualaikum." Makkeda siro pajagae, "Man anta, man ma'aka?" Siapa engkau dan siapa bersamamu? Makkeda, "Saya malaikat Jibril. Saya bersama dengan Muhammad." Gangkanna menre, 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 menre sampai dengan alam mustawan. Okkoniro Nabitta gangka sujud makkeda, "Attahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillahi ta'ala. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Di sini, de'na wedding ibaca cicang. Ekke telluki mappesau. Pertama, "Attahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah." Iyaro adanna Nabitta. Sujud lokka ri Puang Allah Ta'ala. De' nengka natokko ri tulunna Nabitta. Sujud matteru. Mappebali mani Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Napacconga Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Nappa mancaji sabbini malaika'e makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nonno pole ase langi'e makkutanai pangulutta Ibrahim makkeda, "He, di langit keberapa tadi Nabi Ibrahim?" Pas nonno pole ase langi'e, siruntu pangulutta Nabi Ibrahim, makkeda, "Aga hadiahmu pole ri Puang Allah Ta'ala?" Makkedai, "Sampajang 50 siesso siwennie." Makkedai pangulutta Ibrahim, "Tarungattoka kenang-kenangan yang sangat bersejarah kepada umatmu, supaya saya bisa mengambil bahagian." Maka disambunglah dalam tahiyat makkeda, apa? "Kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid." Itu pesannya Nabi Ibrahim. Kelebihannya Nabi Ibrahim, magala ladde mappanre. Magala mappanre. Sehingga nellori Puang Allah Ta'ala makkeda, "Puang, tawerengnga dalle, sarekkuammengngi panre manengngi sininna tauwe tuo ri lino." Wai, bayangkan, Rodi. Mulai dari kehidupannya Nabi Ibrahim sampai sekarang, dia berniat untuk memberikan makanan seluruh manusia. Monro labona. Iyaro pangulutta Nabi Ibrahim, Pak Desa, sala manrei nabukka pintunna. Manre mattangnga nabukka pintunna. Napanigi-nigi lalo, napaleppang, makkeda leppangngi mai manre. Aga anre tu? Beppa. Aga gi nanre pangulutta Nabi Ibrahim? Nammubbirang, gangkanna mellau ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, werengnga dalle, sarekkuammengngi panre manengngi tauwe, sininna lino dari sekarang sampai seterusnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Ibrahim panre manengngi sininna takku, nasaba umurumu siaga." Makkeda Puang, "Alangnga Puang kelebihan sarekkuammengngi wedding panre maneng sininna tauwe." Gangkanna yalangngi seddie benda pole ri suruga, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Jibril, tamako mualangngi seddie benda iyatu," gangkanna riwerengngi tallu. Iyaro tallue gangka nampai Nabi Ibrahim, pura nampai Ibrahim nappa nabuang lokka ri tasi'e. Gangkanna mencaji mapajje tasi'e. Gangkanna iyaro mencaji garam. Aga bicara pinna garam? Pajje. Nasaba akkattana melo maneng panre sininna tauwe tuo ri lebo'na linoe, gangkanna sininna tauwe manre maneng pajje. Itarimai parelloranna Nabi Ibrahim. Jaji nigi-nigi tau de namelo manre pajje, berarti masalah salah ya tu. Bahkan biasa ada penyakit di lehernya tuh kalau tidak makan garam nih, penyakit apa namanya itu? Ah, itu. Madoraka ko Nabi Ibrahim baru manre garam. Aga tosi di melo lodang lupa Puang Allah Ta'ala. Aga tosi. Apa engkana garam? Katona udara. Ya de risai. Ya tosi di melo tanang makkada gau-gau madeceng, ampe-ampe kedo magello, sarekkuammeng ya tonaro narampe-rampeangi tauwe. Sarekkuammeng ya tonaro narampe-rampeangi tauwe. Bapak dan Ibu sekalian yang saya hormati, aga nannunnu'na tapasiruntu pangulutta Nabi Musa. Langit keberapa? Enam. Pahang ero langit keenam. De'pa nennu langit kelima. De'pa nennu Nabi langit keempat. Di langit kelima ada Nabi Harun. Siapa itu Nabi Harun? Juru bahasana Nabi Musa. Sebab Nabi Musa tidak bisa banyak bicara. De'na magello carana bicara nasaba purai manu api, baru api to. Sehingga tidak bagus lidahnya untuk berbicara, maka Tuhan memberikan satu juru bicara yang bernama dengan Nabi Harun. Wattunna siruntu pangulutta Nabi Musa, makkeda Nabi Musa, "Ya Muhammad, aga mutiwi?" Makkedai, "Sampajang. Paggoncinna sininna decengnge." Iyatona sampajangnge mencaji pertama pariksa matu narekko mateki. Awwalu yuhasabu yaumal qiyamati as-shalah. Idza saluhat, saluhat amalu kullu, wa in fasadat, fasadat amalu kullu. Na iya amala kaminang mamulang parissa, iyanaritu sampajang. Assala magallo sampajammu, magallo manenni sininna amala-amalamu laingnge. Mungkin biasaki massumbang, de'na magallo iyatu. Yako de'na magallo sampajangnge. Mungkin biasaki mappuasa, de'na magallo iyatu. Narekko de'na magallo sampajangnge. Magallo sisumpungatta padatta ripancaji, tapi narekko de'na magallo sampajangnge, mencaji de'na magallo iyatu. Jaji pakassingiwi sampajatta. Tega monro narekko meloki mita tanra-tanrana ero magallo sampajatta, pertama, fattabi'ul hasanah, nacceri nasaba deceng. Nacceri nasaba deceng. Negi-negi to massampajang na magallo ampe kedona, magallo gau-gauna, magallo carana mabberekkada, magallo kedo-kedona, berarti itarimai iyatu sampajatta. Na iyanae pertama kali diperiksa. Ipattamaki lalenna kuburu'e, yang pertama sekali diperiksa itu adalah salat. Wettunna mattamaki laleng kuburu'e, makkedai malaeka'e, "Man rabbuka?" Wa man nabiyyuka? Ma qiblatuka? Wa ma imamuka? Wa ma ikhwanuka? Iga makkutanero? Malaikat Mungkar dan Nakir. Natappa engka napole tau pada lema bentuta, pada tappata, de'gaga bedana. De'gaga bedana. Pada lema modeleta, pada lema bentuta, de'gaga pasilengenna. Bahkan wangi, harum. Gangkanna makkutanaki, makkeda, "Iga ko tumai, malaikat ga, iyarega na bidadari?" Makkeda ro denre pada tappata, makkeda, "Maneng kalau de tessangnge. Iyana amala salemu, iyana sampajammu, iyana puasamu, iyana ritu amalamu wettummu tuo ri lino, magi de tessangnge." Gangkanna tetto riolota, tetto riolota, maddappe malaikat Mungkar dan Nakir makkeda, "Man rabbuka, man nabiyyuka, wa ma imamuka, wa ma ikhwanuka, wa ma qiblatuka?" Tania di mappebali. Makkeda denre pada bentuta, pada modeleta, pada tappata, makkeda, "Suroi le monri, issakku, aleku mappebali." Iyanaro mappebali. Tania di mappebali, tania timunta mabbicara. Na yakia iyaro denre amal saleh engkai pegau tuli. Jadi tidak ada urusanta kita, tapi yang membela kita adalah amal kebajikan kita. Tapi sebaliknya, iya tosi ro denre to engkai magala minum arak, magala minum tua, de nengka nacumpa tama masigie. Nah, engka tosi pole tau, pada to bentuna, mappakaciddi-ciddi, mappakabeta-betau. Gangkanna makkeda, "Aga ko tumai seta gari?" Makkeda, "Magi kalau de tessangnga, iyana naseng amala salamu. Wettummu tuo ri lino, aga pegau?" "Pangaka?" "Iyana." "Aga pegau wettummu tuo ri lino, merampaska?" "Iyana." "Aga pegau wettummu tuo ri lino, de massempajang?" "Iyana." Gangkanna maddappe Mungkar na Nakir, faja'al malakani summa su'ila bainahuma. Nappa maddappe iya dua malaika'e, gangkanna makkutana iya dua, makkeda, "Man rabbuka?" Aga nappebaliang ro tauwe, makkeda, "Niga puammu? Siapa Tuhanmu?" Makkeda, "Idi'na puakku." Makkeda malaika, "Maneng kalau iya." Gangkanna ipalusi. "Man nabiyyuka?" Makkeda, "Iga nabimmu?" Makkeda, "Idi'na." Ipalusi. "Ma ikhwanuka?" Iga salassurammu? Ipalusi. "Aga kiblamu?" De'gaga naisseng tappo. Gangkanna mette iye nangnge pada bentuta, makaja tappana dan lain sebagainya, makkeda panrasa-rasa memang ni naseng. Engka to? Ibu, cakkaruddu ga? Yako cakkaruddu ya cakkaruddu to. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan. Gangkanna mabbere sarang pangulutta Nabi Musa, makkeda, "Muhammad, lisuko mellaui, manrasa tu naseng to kampung tengngae. Iyako iyatu sampajangnge ke 50 siesso siwenni." Gangkanna Nabitta lisu to matto mellau, gangkanna pakurang lima. Siaga mani? Siaga mani? 40 pani? 40 pi? Lima. Menre si, ikurangi si lima, siaga si? Menre si, kurangi si lima, siaga pi? 35. Gangkanna kesera makkoli mallulisu, gangkanna sisanya lima. Wettunna lima, mario laddani Nabitta. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan, yang terakhir, ini peringatan Isra dan Mi'raj adalah peringatan yang sangat mulia, sehingga magello nasimata pamagaiwi salawatta lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mattarima sampajang, pura mattarima sampajang, ipacellengngi tama ri suruga. Wettunna celle tama suruga, engka tau naita Nabitta, iya motoro essoe mattanang, iya motoro essoe mengngala. Iya motoro tau essoe mengngala, pura si nengngala, tappa cumpa si pemeng buana. Mengngala si, cumpa si pemeng, gangkanna de gaga pesonganna satta simatangka mabbua. Gangkanna makkutana Nabitta, "Man haula ya Jibril?" Eh Jibril, akkalebarakan aga iye? Makkeda Jibril, "Iyana akkalebarakanna umma'mu e, iya napoji massampajang, iya napoji mabberejama, iya napoji massumbang, iya napoji massudakka, iya napoji mappanre, dan lain sebagainya. Iyana akkalebarakanna umma'mu napegau-pegau amala decengnge." Gangkanna kita bertasbih secara bersama-sama sebagai tanda bahwa kita siap untuk melaksanakan amalan ini. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sekali lagi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ipacellengi tama ranaka Nabitta, aga naita? Engka tau naita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka tau ritu isetrika lekkana, isetrika linrona, nasaba ulaweng. Gangkanna makkutana pangulutta malaikat Jibril makkeda, "Haula ya Jibril, akkalebarakan aga ye? Nangka tau setrika linrona, engka tau setrika banrenna, engka tau setrika ritu lekkana." Makkedai malaikat Jibril, makkeda, "Iyanae akkalebarakanna umma'mu, iya napoji tu mattaro waramparang, de siseng engka napassu sekkana, de siseng engka napassu berinfak. Pole mellau sumbangan tawe, musalla At-Taqwa, pole mellau, makkeda, he, musalla At-Taqwa, meloki mebbu WC. Engkana ga WC-na? Engkana? Oh, kebetulan. Engka musalla At-Taqwa kasi melo mellau sumbangan untuk makkebbu WC. Weh, tappa nasalai, mabboko. Iya manenna matu e, isetrika matu lekkana. Maka tosi nanninna ustaz ika isetrika to, maka nappai pangolo undangangnge, nappai pangolo ritu parellawe untuk sumbangan makkebbu WC, tappa makkapuru ni anninna. Engka ga tau biasa makkapuru anninna ko melo sumbangan? Hadirin yang saya muliakan, iyanaro namakkeda Puang Allah Ta'ala lalenna Quran malebbi pada surah Taubah ayat 34, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walladzina yaknizuna adz-dzahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabasysyirhum bi'adzabin alim." Walladzina yaknizuna, na iya tau engka ritu napoji mappaddappungeng zahaba, ulaweng, nappa perak. Wa la yunfiqunaha fi sabilillahi, de siseng nangka napassu sekkana, de nangka berinfak, tidak pernah mengeluarkan itu infaknya. Bagaimana itu? Fabasysyirhum bi'adzabin alim. Pakanassayangngi lokka ri tau ero, makkeda engka matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala paccallang kaminang masarro. Fabasysyirhum bi'adzabin alim, berikan, informasikan kepada mereka bahwa mereka akan mendapatkan nanti siksa gara-gara dia menyimpan harta bendanya yang banyak. Ustaz, Ustaz, tania tosi ulaweng utaro, aga pale dui, siaga utaro dui, 10 juta, siaga sekkana? Bilanni, iyako 1 juta passuni 2,5%, iyako 2,5% siaga, 25 sebbu. Iyako 2 juta, 50 sebbu. Iyako 3 juta, ai, dapat lima matematika. Iyako 1 juta, 25 sebbu. Iyako 2 juta, 3 juta, 4 juta, 10 juta, 250. Deh, egana tu, Ustaz. Makko memang, Bu, daripada malasa ko. Nasaba desa onnangnge makkeda, engka ko cabbengnge. Iya moto de maitta iyaro pole napakassingi televisi ko kantoro e. Ternyata mate ni 5 hari yang lalu. Engka lalo kare de'na malasa. Tappa-tappa nyunyu. Mate toni. Ko de matappa taneni Pak Desa. Tannangka mate ko cabbengnge, pabbalu kopi. Nappa nalayani ro pangallinna, nasabana, naewa situ dattungangan, de nasempa maccuri tappa-tappa nyunyu, mate toni. De gaga risseng matu, salah seuwa di antara kita. Kita tidak tahu bagaimana bentuk kematian kita. De rissengi, nasaba makkeda metto Puang Allah Ta'ala, "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha, inna dzalika 'alallahi yasir." Surah Al-Hadid ayat 22. Makkedai, de'gaga seddi musibah iya engkae kajajiang ri lebo'na linoe, wala fi anfusikum, de'to gaga kajajiang ri watakkalemu, illa fi kitabin, sangadinna sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Engka manenna tu asatta di Lauhil Mahfuz, engka tau mate kallolo, nasaba kallolo metto koro teroki. Engka tau anana nappai 5 taung umuru'na, meninggal dunia, saba makko metto teroki. Engka tau malasa makkeda tellumpenni tellungesso de'pa namate, nasaba de'pa narapi wettunna. Jadi semua nama kita sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Ada tiga hal yang tertulis. Yang pertama, jodota. Yang kedua, umurta. Yang ketiga, rezekita. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan. Sekali lagi, hanya yang bisa dijadikan sebagai wadah keselamatan, de'gaga lain sangadinna sampajang lima waktu. Iyatonaro matu pake untuk bukka goncinna suruga. Makkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Naiya sampajang goncinna suruga. Pakassingiwi sampajatta, taparakaiwi sampajatta, sarekkuammengngi napassalamaki Puang Allah Ta'ala ri lino, lebbi-lebbi pamatti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Mappakkoni kau palettuka.